tongde tongde kaisa kothoma khwnalaibnai kothoma wngkha khoroksa chwraini 5-6 বছর বয়স chwraini tai bo onek din balogoi bini thagorni parao beraina thangkha tai bo belaino tongthokjagui nai bini thagore malaina bagui bo khasigui bini thagor baite kwbagui malai rikha tai bini thago bono kwbagui gana asuk rwkha asuk rwinai bini thagorno bo swngkha Thagor ang ulo kotor kolok wngkha hingke kaijaka hingke ang bahike gwnang khai manai ang bahike gari rok dalan rok rang rok kwbang khe gari rok naithok paiui ang bahike suk khlai tongui manai hinui bini thagorno swngkha tai bini thagor belai hamjaka proshno kahamano khaigya hinui tai bini thagor mwnui saka Haidi hingge tongte nona ang sai khwnaro hinui bini thagor bono logi tubui phaikya no bufang sara phalma jaga jono phangsa pailainai borok kainani chenglaikhya phangsa hingke nokhlao khlaiui kairwkha tai phangsa hingke tobo khlaiui nok bisingo khlaiui phorki gana khe tongkha tai bini thago saka o bufang tekisa torano tai nungbo tekisa torano aphur hingka chwng bebak nok khulogui salaisinai je bwskangni phainai sini future o chwng bahike gwnang khaiman aphurkhe chwng bebakno sukrubui salaisinai hinui bini sukno saka tai aboni 5-6 bosorni pore hingke no chwrai haino hai berainani phaikya haifru hingke no bo sikla chasloksa wngkha 12-13 bosorni boyosni wngkha teha busina rwngkha aphurkhe haino hai bini thagorno swngukha thago nung ano je life ni future ni je success bahike nungabo ano sana hamani tabokla sasibi aphurkhe bini thagor aw Haji tabok no sasinai ang bebak no sukrubui saono je life o successful future o tubuna hingkangke chwng tamo khaina phari o nokhlao bufang je kaimani nungno da nukha hinui bono swngkha beno saka nung muitura tongkho hinui saka nainai di o bufang bwswk torinai nok ni sailai thangui bini yarang rok kwbangma kha surbaikya tai bini bwlai bedek tai bwthai rok thaikya hinui saka hingke phaidi te phangsa chwng kailaimani nok bisingo ke nailai wana hinui tobo khlai phunukha abo hingke chemere mere wngui nai thimere wngui nai bwlai basuk bangui miya tai bufang bo kotor wngui miya yarang basa suri maliya tai bo sugui bo maliya bwthai maliya aphurkhe bini thagorno swngkha thago omo hingke tangnai asa haike chikon wngui chemere khe tongkha tai nokhlani hingke bahike abo torinai bo bwthai rok thai sakolom kwbangma bedek wngui tongmangkha hinui bini thagorno swngkha aphurkhe bini thagor saka sini life future o bo omtwino hinui saka o bufang kotor wngkha nobar manjakha watui manjakha satung manjakha tai pun musuk bai bo chajaknani bo onek surgical ma khaikya onek songram ma khaikya hinui saka bo onek dukho kosto ma khaikya nobar phaipuru firang kokro rok hinui saka tai o nok bisingni bufang hingkangke bo aram bo satung manjaknano bo kiriya watui manjaknano bo kiriya tai somoi mote tui lujagui tongo tai satung kisa manjago bini bebak no ojon wngui nai tongui bo wanaya aram se tongo
tei phaidi aram kha tongnai bufangbai tai nokla kaijak duhu kosto manjakni sung oro tamo nuk hingka hingke bo wngkha kosto khlaioi bo tabuk kotorma wngui nai suk shanti wngui tongkha abo haino sini langmao bo sung successful khlainani hingka hingke sung satung no satung hinya watui no watui hinya tai hopung sapung khe sung je kunu samung no sung soya karoi tangini kosto khai thangmangka hingke bono no hono successful life hingni taya srai kaham kono busikha aw thago sung asai phaikya hingke kosto no khaina nango kosto khlaiawoi mungsapuno future o suk phainani lama kwrwi jese kosto khaidi asungno nini aro suk phainai jese aram tongdi asungno nini sago dukhu phainai phaidi hingke o kokbro kothomano khanawi sing tamo sikaman hingka hingke obono nokni nongkhla nangnai tai samung khaina nangnai tai kiriya lasia angna nangnai boi jesapono bengai thong ang abono care khayangna nangnai tai joto borok tamo sa buiano tamo hon abono care khayangna nangnai tamni himale bui nono khorok chapuno nono suk shanti tei rang puisa gwnang wngnani rwnani musungya aboni bagui no nung sak sak no ma swnamnai sak sak no ma bachanai tai nung sak sak no fight khainai future o suk no bo ma tubunai asuk sawi no norok jotono kaham tongbaidi tai ani kokborok kothoma taibo kaham kaham phai tongo tai norok abono nainani musungkha hingke like comment subscribe bell icon khainani bagui tapokdi asuk sawi no jotono no hambai।